Atu lio tilim operation he aa pehtlai in keimah nak hmanh in rianrang deuh in vai thawngpang nan thei lai tiah ka zum ko. I khika i field i ummi hna he direct zong ah aa pehtlaimi nan tampi. I vai Facebook te hna le internet te hna zong ah khan rianrang tein thil a kal caah khan tampi nan theih cia mi um ko lai. Asinatein update bantukin a si lo hmanh ah thil sining tlawmpal te van chim ka duh. Hiti ka chim tikah hin ralkap he aa pehtlaimi operation tuah lio cuahmah a si caah khan a zapi tein ka chim lomi a um ko lai, van ka theithiam u. Zeicahtiah kan ral nih hin kan chimmi le khi Facebook le internet te hna i kan sining khi an rak rel tuk ve. Maka hoih bak khin ral an tu kho. Mah ka kan chimmi le information kan pek ning khin ral hi ni sersiam kho ti kha hmasa bik ah van chim ka duh ko. A dang ka luh hlan ah kan Chin miphun nih kan ralkap pakhat a thih zongah internet ah kan van tial colhmi, pakhat kan i hliam zongah kan van tial cang colhmi le cuka zawn cun cu an tuah i khaka zawn cu an kal i timi kan tialmi khi ngaingai te ti lo cun ral lei mit in cun a ṭha lo ngaimi a si. Ral lei khi mit in kan van cuanh a si ahcun kan information kha ral pawl kan pek hna bantuk a si. Nate kan miphun nih kha kan hman rihmi kha kan i ṭhinh khawh rih lo caah Europe ummi in i thawk sehlaw America a dangdang ummi vialte sinah ral kong he aa pehtlaimi hi cu secret deuh in kan mipi nih hin van chia kho u law ti ka duh ngai ko. Atu ah hin kanmah he aa emmi thlanglei zongah aa eng cuahmahmi, aa kap cuahmahmi Yakhain Tadawn timi khi zeizat set dah an thih, zeizat set dah an i hliam timi zeitik hmanh nan thei lai lo. Keimah hmanh nih zasarih hrawng Chin ram an thi ka timi kha khi biasi phaimi a tam ngai. Zeicahtiah cun an thi le an lo le kha bantuk a hliam an tuarmi kha ral nih an theih tikah thazaang an hman i khati khan offensive teihsit ah an hman khawh caah cucu an duh lo ngaimi si. Mah zong cu atu caan na ka pek ko caah kan miphun nih kan ralrin ding le hmailei ah fimkan tein ca kan ṭial le kan post ding ah hmasa bik ah van langhter ka duh. A pahnihnak ah tutan operation cu Thantlang lak bak kha si ko. I a dih tiang kan lak lai tiah commitment kan ngeih bak mi si. Atu a kal cuahmah i atu kan i ka nihin ni riat ri tiang hin a biapi tuk mi tiah kan ruahmi cu auto tlang si. Auto tlang kha lak lo ahcun Hakha le Thantlang kha karlak ah zeitin hmanh i cawlcang ning a ṭha lo. Tlang a sang bik si, strategic point si. Cuka zawn i ral an ṭhut ahcun an hriam ngan le an meithal ngan in khoika paoh kha an rak kan phak khawh dih caah cuka lak hmasa loin ral tuk ding a ṭha lo. Khika i ummi geography a um ning kan zoh tikah kha a si caah kan hmasa bik kan lakmi a si. Ralhrang hna nih a biapi tuk ti an ruah caah tamah khunit khunit tamah 77 kha maka zawn bak cu an chiah hna. Tamah 77 cu nan theih cia bantukin ralṭha bikmi, raltuk thiam bikmi, experience ngei bikmi ralkap ti an ruah hna caah anmah kha cu tlang cu an chiah hna. I mah tlang kha lak khawh hlan chung hmasa bik ah kah ding tiah kan rel chihmi a si. Cuka zawn cu atu hi lak a si cang i kanmah zong ṭha tein kan ṭhut cang caah kan operation teinak ding caah 50 tluk khi a van kan bawmh tiah ti khawh a si. 100 ah 50 tluk mu. Cun Timit le Thantlang karlak cu a dih pah dih ngawt ko. I sakhan hme tete kha ṭha tein an rak i tuah i thirhling an rak i kulh dih i mine an rak i kulh dih i bunker an rak i tuah dih i ṭha tuk in khati khat a rak sersiammi si a hme te ti a lo natein kha kha khan sit caah khi defensive ca i biatak tein timhnak hmunhma lawng te a rak si. Zei ruangah ti cun Hakha he aa naih tuk caah hihi a tlak cun Hakha a him lo ti kan theih. I kanmah lei i thazaang kan chuahnak hi Thlantlang lei kap in khika lei kan i sersiam caah kan ral hmai kan himnak caah a hnu lei ah kan chia i kan ral hmai kha Hakha a si caah khan cuka zawn cu a biapi tuk in an remmi si. Tu hi cu pakhat hnu pakhat in kan lak ti cang ti khan an thei ko. Thantlang khuachung ah a biapi bikmi strategic point cu tatkung a si. Mah tatkung zong cu lak in a um cang i cucaah cun maka Thlantlang khuachung i a bik in a biapi bikmi hmunhma kan lak cang tinak si. I Tatkung ah hin Khalaya 224 an chiah hna. I 224 hi a min tet i a vai a ummi khan si. Atu hi palik sakhan le Thuai U yung ah khan Khalaya 269 an um. Cun atu i vai ah hin khi Timit le Tirai ummi hi Khala 266 le Khala 309 an si. Khalaya in tuah cun Khalaya pali le vai Chimian tam ah pakhat cuka kar cun chiah hna tinak si. Cucaah khuaruahhar ngai si khika zawn i an chiahmi hna ralkap kha a tlawmte tiah kan rak ruahmi kha a si lo. A biapi tuk ti an ruah caah Tayin pali bak ah khan an chiah hna. Tayin pali min pu in an chiah hna i tamah pakhat min pu in ka khan an um. Cucu nihin ni update kan i pek khawhmi a si. Thlantlang khuachung zong an kah cuahmah, khoika dah an kah timi nan theih dih. Sinatein kha kan thlah lai lo, zeitik dah kan lak lai timi lawng kha atu i kan kan i voi kan i ruahchanmi cu si, kan tuk cuahmah liopi si. Nan zapi tein thazaang chuah kan hauh lio caan si. Kan ngeih hi an pek lio caan atu bak hi si ti kha ka van nol duh ṭhan ko. Ralhrang hna nih Hakha ah vanlawng hmang in kuan le a biapimi hriamngan pawl an thlak cuahmah hna. Khakha an thlah atu i Hakha nih an kahpiakmi hna hriamngan khi tampi an kah cang tikah Hakha khin tampi um lai lo. An thlak cuahmah rih hna lai. Meithal kuan an hmanmi zong hi Matupi lei kan rak i kah lio i an hmanmi khuaruahhar ngai nain May thla 2024 in tuahmi te hna an hman cang tikah meithal kuan hi tuah chom hmang chom tuah chom hmang chom dirhmun an dir. Cucu ralkap bu pakhat nih cu dirhmun an dir tikah hin an dirhmun a chia ngai tinak si. Cucaah cun hriam ngan pipi vanlawng in an i kuat tikah khan zeitluk in dah vanlawng datsi a dih lai i zeitluk in dah phaisa voikhat an i kuatnak a dih lai ti kha tuaktan khawh a si. A ke in an pe kho ti lo, motor in an i pe kho ti lo, rang in an i pe kho ti lo, vanlawng lawng an i pek khawh caah a rau lai lo. Kan miphun nih zeitluk rang in dah hi ral hi kan tei duh timi thazaang kan chuahmi cungah aa hngat lai ti kha hika zawn hin huap in huap zei kan ti lai a tawinak tein ka van chim duhmi cu si. I ka lawm. Kum thong hnih le kum 21 hlan ah khan kan Chin state chungah ralhrang pawl an umnak hi hmun 60 dengmang an um. Mah hmun 60 dengmang a ummi hin atu cu khuaruk rawng lawng an tang cang. A dang vialte kha lak dih le ting dih a si cang. Silole anmah te an i fon, silole an kaltak. Ca cun khuaruk hrawng ah hrawng ah an um cang tiah ka van chimmi a si. I ka van chim pal zong si kho men i mah ti khan atu nai na van ka halmi kha van leh ka duh ko. I Tidim, Falam, Hakha, Mindat, Kanpalet, cun atu Thlantlang hi cu tlawmpal ah kan dih lai tiah kan ruah i mah lawnglawng cu a tang cang a dang vialte kha cu a tang ti lo ti kha hika hin van in leh ka duh ko. Pahnihnak ah a thi a lomi hi na van chim biang bang khan hika online hin ka van chim duh lo a si. Tayawun tein online ka van chim duh lo a si. Tayawun tein chuahmi a si lo caah khan kan ral hna hna zongah khan zeidah kan i thi i zeidah kan i hliam timi an theih kha a herh rua lo tiah kan ruah caah khan si. Ca cu CDF he CNA he a thimi kan tam ngaingai cang. I nanmah nih khan nan van ruah khawh ko lai tiah ka zum ko. Tampi kan thi cang ti kha hika hin van chim ka duh. A thimi pahra kan um cun hma a pumi hi a let thum a let li kan si lai ti kha cu van ruat cia ko law. Ca cun kha hma a pumi kha a let thum a let li in kan tam. Atu kan ram chung zong kan ram chung i sizung pawl zong ah an um hna. Kan ram chung i sizung ah um ding ah tlawmpal te a har deuhmi a leng deuh um ding a si cu a leng deuh i an umnak zong a um. Hika online cu khaka sizung khaka sizung cu ka chim lai lo i i maka zong khan he chet tiah kan thlop cuahmah ko hna aa hliammi zong kan tampi ko ti kha hika hin van chim ka duh ko. I cucu a thi a lomi le aa hliammi kan si. I pasal ṭha nusal ṭha hna upatnak sang bik kan pek hna i an nunnak pakhat ngeihchun te kan miphun le ram caah an pekmi cu a sunglawi tuk hringhran i kan tuanbia kan miphun tuanbia zeitik hmanh ah philh ti lo ding le ṭial zungzal ding an si ko ti kha hika hin van langhter ka duh ko. Cun atu nai a pathumnak hi bia nan van kan halmi kha sorry na van ka halmi ah a biapi ngaimi cu kan ram a chuahtakmi le kan ram chungin umnak ngei lomi zeitluk hrawng dah an si ti kha na van ti caah khan refugee in refugee ka ti tikah ramleng a petmi kha refugee tiah ka timi hna an si. Refugee thong 60 hrawng kan um lai tiah kan zumh. I a nai i a tlimi hi cu thong 60 hrawng kan si cang lai tiah kan zumh. IDP kan timi ram chungah um ko ṭung i an khua chuahtakmi, an inn lo chuahtakmi, an khua khanghpiak i a tli a lemi nan ram chungah um komi IDP hi atu hi ting khat dengmang kan si cang. Ting khat dengmang kan phan i cucu ting nga hrawng Chin State ah a ummi miphun lakah cu kan tam ngaingai tinak si. Ca cun umnak ngei lo in ram chung ummi ting khat dengmang, ramleng chuakmi thong 60 dengmang kan si. Kan minlu kan lu he tuak cun kan tam ngai ngai ko, kan tuar in a fak ngai ngai ko. Mah ca cun ramleng ummi, ramchung ummi kan zapi tein hi dothlennak hi kan tei lo a si kho bak lo timi lungput kha ka khan van ngei chin si law ti kha hi ka hin van chim ka duh ko. Cun a hnu bik nan van ka halmi Chinland Defense Group tiah kan ti. Chinland dirkamtu bu ti si ko lai cu lai holh cun natein a min kha Chinland Defense Group tiah kan bun i ka van chim chih lonak a ruang cu kan van cawh dih sual lai tiah ka van ti caah a si. Chinland Club kan pek mi kel kha kan mah ning te khan pe ko selaw kan miphun ca kan ram ca a si. Biaknak lei zong in UCCF in a kal tawnmi kha amah ning tein kal ko selaw cucu kan ram le kan miphun ca a si. Atu ah emergency thil kan ton caah Emergency Security National Security Fund 2024 hin a tlawm bik dollar 500 in i thok selaw rian ṭuanmi paohpaoh nih innchungkhar ah nupa kan ṭuan si cun 500 500 veve thawh si ko selaw cuti kan miphun damnak caah kan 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 tlamtlim lo hmanh ah zeimawzah thazaang a kan chuahpi lai a kan bawmh lai ti kha kan ruah caah emergency fund kha 500 in van i thok ko selaw Europe ummi vialte kan miphun ahohmanh bau lo tein ahohmanh bau lo tein thazaang chuah usih law ti kan van chimmi si. Atu na na von ka halmi kha mah a leng khan a simi si. Chinland Defense Group cu Winche ah a luhnak lawnglawng ah dollar 1000 siseh kan ti. Dollar 1000 siseh law a tlawm bik ramleng a phanmi rianṭuan khomi hi thong 30 hrawng kan si lai tiah kan ruah i thong 30 hrawng ah hin minung 3000 hrawng cuka zawn cun van i hrawn kho si law kan miphun dothlennak caah fakpi in rian kan ṭuan khawh lai ti kha zumhnak kan ngei. I mah ka zawn cun vei pasal ṭha nusal ṭha taktak kei zong vunci ah 1000 ka thawh lai a herh nan ti caan poah 100 nan ti caan 100 500 nan ti 100 500 nan nan ti mi paoh khan ka cu ama khan bakin kaam lo lai holh cu kaam lo kan ti kaam lo bakin miphun le ram caah kan kan dir lai timi dirhmun fek te a ngeimi hna ka cuka group ahcun van i tel ding in atu hi kan sawm cuahmah hna. I ca zong kan chuah lai kan ti rih natein atu emergency fund hin aa cawh sual lai kan ti caah tlawmpal te rian rang tuk in kan van nam lo i bia le hla tu in kan van kalter rihmi si. I Europe cu kan in zumh ko hna tampi maka zawn cun van luh ve ding in kan in sawm hna. Kan in sawm hna minung 1000 kan van i rawn a si dollar 1000 in kan thawh cun 1 million a chuak sual. 1 million cu kan ral tam tuk kan teinak lai. Hriam nam kuan tampi kan cawknak lai. Operation caah kha kha phaisa kha cu adang pakhat man a hman lo ding. Zian kuan meithal le operation tuahnak lawnglawng hman ding tiah kan timi si. Maka zawn cun i tel ding a si i makha Chinland Defense Group kan ti nan zapi tein sawm nan si. Vawlei cung ummi kan miphun vialte sawm dih nan si ti kha na biahalnak kha van leh ka duh ko. I cu vial cun a tlam a tling lai tiah ka ruah ko. Hal duhmi um si le ka van leh ṭhan te lai. Thlantlang cu a ran khawh chungin lak khawh cu kan saduhthah a si. A ran khawh chungin mural kan tuk paohpaoh a ran paoh a ṭha. A sau deuh paohpaoh ah phaisa zong a dih, minung zong kan thi. a hliammi zong kan tam. I ca cun a ran khawh chung di kha zeitik caan poah ah kan i zuam lengmang mi a si. Atu zong hi a ran khawh chung in Thantlang operation dih kho seh law tilim operation dih kho seh law ti kha kanmah saduhthah cu si. I cucu kanmah lei saduhthah ral lei nih zeitluk dah an rak i tim ve i zei bantuk dirhmun dah an si ti kha anmah lei kap i dirhmun si ve tikah khan ral kan i tuk tikah mah tik caan a dih lai mah tik caan mah hin cu si lai ti khi chim ding ah aa laklawh tawnmi cu a si. Ca cun kannih lei nih cun thazaang tam deuh kan chuah kan zapi te kan ṭanṭi ahcun rianrang deuh kan dih lai ti kha a fiang. Ca cu atu zong hi thazaang chuah usih law tiah kan van in timi hna le phaisa a herh rih tiah kan van ti lengmang mi kan au lengmang mi hi mah a ruang cu si ti kha hika hin an van kan halmi ka van leh kan duh. Zeitik ah dah kan luh lai ti kha nan van hal caah i kan ruah lengmang mi cu Thlantlang i khuanu khuapa hna zeitluk in dah Thlantlang a van luh ṭhan ding kan saduhthah kha zeitluk dah a lian lai ti kha kan theih. Zeitluk in dah kan va hngah nganh tuk hnga ti zong kha kan theih fawn. Ca cun zeitin dah kan luh ning a si lai ti zong sanit cia nawn tein um selaw ti zong kanmah lei zong an timhlamnak kan ngei. Thantlang myone chung um nih khuanu khuapa zong nih program an ngei i meeting zong an ngei lengmang i timhtuahnak an ngei. Ca cun kan luh ve ahcun ṭha tein kan luh khawhnak hnga ding le sanitary tein luh khawhnak ding tu kha atu te hin khua tuaktan i khati khan kalpi cuahmah a si ko ti kha hika hin van in le ka duh ko. Tuah ding tete cu a tam ko ka van chim cu a tam ngai lai natein kha ka van chimmi nih khan a langhter ko lai tiah ka ruah ko. Rianrang bik in a ṭha bik in le sanicia bik in luh khawhnak ding khua khan a si ko lai ti kha hika hin pakhatnak biahalnak kha van le ka duh. Cun a pahnihnak ah nan van kan halmi CRPH tu cu voi nih NLD nih a van dirhmi a si caah khan CRPH he hin tampi pehtlaihnak kan ngei lo. Cucu fiang tein van chim ko usih. NUCC hi NUG a parliament bantuk a si ko natein zeitindah implementation kan ti, zeitindah rian ka kalpi lai timi kha a detail in a um lo caah NUCC zong hi a tha a ṭhawng tuk lem lo. Asinain kan i funtomnak ah hmunkhat te kan umṭi dih ko hna, bia kan ruahnak ah tiah kan ruahmi a si, a biapi ngai tiah kan ruah ko. Mah he zong hin rian ṭuanṭi a si ṭhiamṭhiam. A biapi bikmi cu NUG si. NUG National Unity Government kan i ngei i a cozah tiah announce an tuah cangka tein nihin ni tiang ah a ṭhohkhanmi silole anmah he rian kan ṭuanṭi lai tiah min a thumi hi kanmah CNF lawng kan si. EAO lakah mu. Ethnic Armed Group aa timi hna hriamtlai lakah kanmah he lawng min a thu timi kan si. Kannih cu Memorandum of Understanding na le hmuhsa chun hlua bak May thla ni 29 2021 ah NUG ah kan thu ṭi. A ruang pakhatnak ah Min Aung Hlaing lawng acozah tiah amah tein aa claim mi kha acozah dang kan ngei ve ko kan ti lo ahcun vawleicung ram vialte nih amah lawng an chawnh lai caah khakha a dik lo. Cozah hi mipi nih an thimmi hi si kanmah nih kan i ngeihmi hi si ti kha kan langhter ve hau caah cozah pakhat kan ngei hau ti kha kan ruah bak. Ca cun kan thokhan hau. A ṭhawnnak ding ca kan i zuam lai kan ti. Amah lei bawmchanhnak si lo kanmah lei nih tam deuh kan bawmchanh khawh ding kha kan i zuam. A pahnihnak ah kan zapi tein rian kan ṭuanṭi tikah ethnic area kan timi tlangcung miphun hna area cu kanmah tein kan i tuah kho ko natein Burma timi hna Kawl pawl umnak khi hlum kha a hau ve. NUG nih hin a hlum khawh bik hna lai tiah kan ruah caah NUG tha kan pek bak. A van hlum taktak hna i atu hi Tayin 500 hrawng ngei cang. NUG tang i MOD Ministry of Defense nih khin Kakui Wunji Thana tang khin Tayin 500 leng a ngei cang. I atu zong ral an tuk cuahmah nak atu Simyo Tan Si Thana cho te hna Manle atu an luh cuahmah nak te hna zong ah cu MOD tang a ummi Tayin pawl nih an tukpi mi hna si. An ṭhawng ngai. Cacun a hme te si lio ah khan kan khi a ṭhawng lai ti zong kan rak ruat lo na atu cu a ṭhawng ngai mi an van i chuah. Cun NUG plus K3C kan timi Kachin, Karen, Karen ni Chin phuli kan i fon i rian kan ṭuanṭi. A bikin vawleicung nih an duh ngaimi cu zeitindah hmailei ah atu ralhrang hna hi va tei te usih law kan va tei te tikah zei bantuk union, zei bantuk federal union dah ram dah kan dirh lai timi a muisam kha ṭha tein kan suai ṭi hna. Muisam ngei tein atu hi mah nih cun kan tuah hna. Caah NUG le tlangcung hriamnam phuli kan i fonhmi rianṭuannak cu a biapi taktak. Cu lengah cu lengah NUG tang ummi Defense Ministry Kagoe Wunji Thana le Karen, Karenni, Kachin, Chin, ABSDF mah pawl kha ral lei cawlcangh ṭinak kan ngei. Ral lei cawlcangh ṭinak kan ngei, meeting ṭha te kan ngei i zei bantuk khi dah kan kah hmasa lai, zei bantuk khi a pahnihnak usape dah kan kah lai, zei bantuk khi dah a pathumnak si lai, zeitindah ral kan kah lai timi vialte kha ṭha tein bia kan i ruah hna i ṭha tein rian kan ṭuanṭi hna. Mah ca cun NUG le atu lio caan i tlangzung hriamtlai pawl rian kan ṭuanṭi ning cu duh a nung ngaingai. Rian kan ṭuanṭi ning a ṭha ngaingai ti kha hika hin van langhter ka duh ko. Chinland Council nih zeitindah NUG nan ruah hna tiah nan van kan hal caah a biapi tuk. Chinland Council cu Myone Data CDF pawl plus 2020 mipi nih thimmi hna MP pawl plus CNF CNA telh in dirhmi a si caah CNF CNA le NUG cu hmunkhat te rianṭuanmi kan si. 2020 election i teimi hna MP le NUG cu hmunkhat bantuk ah ruah khawh an si. Mah ca cun CC le Chinland Council le NUG karlak ah zeihmanh nih a dawn lo meeting zong kan tuahṭi hna, rian zong kan ṭuanṭi hna, hmunkhat te kan kalṭi hna, ṭhawng ngai in thlennak a chuah khawh nak hnga ding caah a kalpitu ding rian a ṭuanṭi mi pawl kan si ti kha na biahalnak kha van leh ka duh. Ka lawm. Tlangcung hriamtlai pawl hi kan zapi tein thazaang khat in chuahṭi hna usih law hmunkhat te a dir usih law ralhrang hna hi doh hna usih ti kha kan i timh zungzalmi le kan ṭuanṭi zungzalmi rian a si. Kanmah le kanmah karlak ah piatana a chuah a si ahcun kan ralhrang hna caah chance ṭha a si lai i kanmah tu kha kan tha dih lai i kan ral tu kha an i lawm lai ti kha kan rak chim lengmangmi a si. Kanmah le kanmah karlak ah hin buaibainak um lo ding kan i zuam lengmang. Policy fek ngai kan rak i ngeihmi cu i theihthiam lonak a chuah zongah ṭha tein kan i chawnbia hna lai i theihthiamnak ngeih dingin kan zuam hna lai ti kha policy fek ngai kan ngei. Hriamnam zong in i kah sual biba khi tayin taphuai pawl mu i tamha pawl i ummi hna karlak a um hmanh ah ṭha tein kanmah le kanmah theihthiamnak kan la ṭhan hna lai ti hi policy fekfai tein tlangcung hriamtlai pawl karlak ah kan rak ngei zungzal mi hna a si. Asinain AA hi kum 2000 le kum 16 kum 17 in kan ram chungah Paletwa area ah hmunhma an la i ral an tuk tikah rem kan ti lo. Kha lio kha kahngolnak kan tuah i ramkhel biaruahnak kha lio i cozah a ṭuanmi hna he kan ngeih lio a si caah kannih cu kha bantuk i hriam he nam he cozah a do rih lomi kan si ca zongah pakhat aa tel. Cun kha lio caan i cozah a ṭuanmi hna he bilateral ceasefire agreement kan ti. Phu hnih karlak i kahdohnak agreement kan ngeihmi le NCA kan timi Nationwide Ceasefire Agreement kan ngeih ning in Chin pine ah ahohmanh CNF CNA dah ti lo cu a zei hriamtlai bu hmanh um a thiang lo tiah kan rak timi a si. Cu 2012 December thla ni kua U Ting Sing cozah chan lio i NCA agreement chung i kan rak telmi a paih pariatnak kangenak i hnatlaknak kha si. Cucaah cun kan ram ah dothlennak nan tuah i kan ram ah kahnak nan tuah si cun kan mipi kha an tli an le lai i rawl ei awk ngei lo in le umnak ngei lo in i chuah lai caah kan ram chungah kahnak tuah hlah u tiah 2017 May thla ninga ah atu an hruaitu hna ka rak chimh hna tiah online zongah kan chimmi bia kha a si. An ngai maw ti an ngai lo. Kum sarih chung peh tein kan chim i kum sarih chung an ngai lo i anai kha cu kan ram chung Paletwa lawng si lo Matupi lei an hung kai i kanmah le kanmah karlak ah nannih hi kap u nannih hi kap u tiah Matupi ṭaih in Tamaha tit le Tamaha hnit karlak ah ṭha tein biahrennak an ngei i Tamaha hnit cu Chinland Council member an si caah kah ṭi ding in kanmah he timhtuahnak kan ngei i a karlak ah Arakan Army in rak luh tikah kha bantuk i kahnak kha a chuakmi cu si. I kan ram chung um kha kan duh lo. A zeitik hmanh ah kan ram chung um ding ah nawl kan pe bal hna lo. Online ah chuak i CNF nih pen umter ko hna cu ti an timi kha lih a si. A hmaanmi si lo. A zei bantuk arm group hmanh kan ram chungah kan umter bal hna lo. Um kan sianh hna lo. Atu zong kan sianh hna lo. Ca atu zong kan timi hna cu kan ram chung in chuak u. Hihi kan ram si kan ram chungah khan uknak nawl nan tuah kho lo. Ochoyi kan ti lai cu uknak nan tuah kho lo, upri zong nan ser kho lo, tazazi zong tazaceihnak zong nan nan ngei kho lo, tax zong nan la kho lo, ralkap collection zong nan tuah kho lo. Kha vialte nan tuah si khan cun kan duh lai lo hi tiah kan ti hna i kan karlak ah kha i kahnak le i theihthiam lonak a sang ngai in atu tiang ummi cu si. I hmailei zongah kan ram chungah an hung kai i ral an rak kan hranh rih si cun cucu kan miphun nih kan onh lai lomi hna le kan doh zungzal lai dingmi hna cu si. Atu zong hi thlanglei ah kan ralkap an um ko. Anmah belte atu i an umnak chaklei an hung kai ti lo i thlanglei ah an um rih caah tu lio caan te hi cu kanmah karlak ah khan kahnak a um lo. I Falam lei an hung kai timi bia hoi-na kha Facebook ah hung chuak natein mithmuh kut tong in an um ko timi kha kan confirm khawh lo caah khoika dah an um timi area umnak hmun atu tiang hin kan hliah kho rih lo. I cucu Arakan Army le nihin ni kanmah kan dirhmun cu si ti kha hika han van fian ka duh e. Ka lawm.